Oratio ad Sanctum Michaelem Arcangelum Exorcismus in Satanam et Angelos Apostaticos Princeps gloriosissime celestis militiae Sancte Michael Arcangele defende nos in prelio adversus principes et potestates adversus mundi rectores tenebrarum arum contra spiritualia nequitiae in celestibus veni in auxilium hominum quos ad imaginem similitudinis suae fecit et a tyranni de diaboli emit pretio magno te custodem et patronem sancta veneratur ecclesia tibi tradidit dominus animas redemptorum in superna felicitate locandas De precare deum pacis ut conterat satanam sub pedibus nostris na ultra vala ad captivos tenere homines, ed ecclesie nocere. Offer nostras preces in conspectu altissimi, ut cito anticipent nos misericordie domini, ed ap draconem, serpentem antiquum, qui est diabolus et satanas, ed ligatum mittas in abissum, ut non seducat amplius gentes. Amen.